Radio Kaszebę. W Wejherowie słuchacie nas na 94,9, 98,9 oraz 92,3 FM. Radio Kaszebę jest Mędlewaj. 10 minut po godzinie 8. Pora na gościa. Dzień dobry, Kaszubę. Niebawem rozpocznie się wpisujący w obchody Dnia Jedności Kaszubów maraton Pieśni Kaszubskiej. Dokładnie 20 marca w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej przy ulicy Zamkowej 2A w Wejherowie. W związku z tym będziemy dziś rozmawiać z Tomaszem Fopkę, dyrektorem Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Dzień dobry. Dzień dobry. Wesoło się zrobiło. Dobry dzień. Panie dyrektorze, chcielibyśmy zapytać na początek, jak podróż stamtąd tu? Bardzo dobrze. Ja przyjeżdżam z Chwaszczyna, zawiozłem synka do pracy, do szkoły i potem przez Koleczkowo bardzo sympatycznie. Synka do pracy. Dobrze mi nie. Ja też już. Ktoś musi pracować. Żeby ktoś mógł nie pracować. Panie dyrektorze, panie Tomku, jako Kaszub, proszę nam powiedzieć, co to takiego? Dlaczego te Dni Jedności Kaszubów są ważne? Są nasze i wasze i wszystkich. One są bardzo istotne, bo to są jedne z największych świąt naszych, takich corocznych. Właściwie mamy dwie takie duże imprezy w ciągu roku. Dzień Jedności Kaszubów, który jest imprezą związaną z konkretnym dniem, z konkretną datą, z 19 marca. I oczywiście zjazdy Kaszubów, które mają charakter wędrujący i też te daty się zmieniają, chociaż organizatorzy trzymają się początku lata, a jakby dla równowagi w marcu, czyli przed wiosną, na przedwiośniu można powiedzieć, i są te Dni Jedności. One bardzo dobrze jest, że odbywają się w różnych miejscach, na całych Kaszubach. Nie tak jak zjazd Kaszubów, gdzie jest jedna wielka impreza i wszyscy się zjeżdżają w jedno miejsce. Tutaj właściwie każdy ośrodek na Kaszubach i poza Kaszubami ma szansę zrobić swoją imprezę. I to jest fajne, bo można pokazać coś swojego. I dlatego w Lęborku na przykład to inaczej to wygląda na Kaszubach Środkowych, a jeszcze inaczej w Sopocie w tym roku i w Wejherowie. Będzie się działo, właśnie nie ma centralnych obchodów, a na przykład wspólne śpiewanie to jedna z możliwych form obchodzenia święta, prawda? To nasz taki pomysł na właśnie integrację przez muzykę. Do tej pory zjazdy Dnie Jedności Kaszubów kojarzyły się z akordeonem. I ta tradycja jest utrzymana i bardzo dobrze, ale nośnikiem wartości kulturowych, taką podstawą kultury kaszubskiej jest język. A język przez granie na akordeonie nie ma szansy zaistnieć, więc stąd pomysł śpiewania wspólnego i dlatego w Muzeum 20, czyli dzień po Dniu Jedności Kaszubów, ale jakby w ramach tego święta organizujemy w Muzeum o 17 maraton Pieśni Kaszubskiej. 30 utworów, 3 różne grupy akompaniujące. Będzie na ludowo to zespół Nadolanie z Iloną Kowalczyk. Będzie bardziej klasycznie, takie utwory, które są kojarzone jako takie pieśni bardziej poważne i będę miał przyjemność zaśpiewać wraz z Ryszardem Borysionkiem, kaszubskie duo artystyczne, Ryszard gra na akordeonie, i współczesna muzyka, Weronika Korthals, a akompaniować będzie Jacek Choduń, znany nam. A jeszcze chciałam powiedzieć, bo wspólne, 2-godzinne muzykowanie poprowadzi właśnie też wspomniana wcześniej Weronika Korthals. Czyli nie tylko będzie śpiewać, ale będzie też taką duszą całego przedsięwzięcia. Tak, to prawda. Zastanawiałem się, kogo poprosić o to i bardzo dobrze się złożyło, że od kilku miesięcy Weronika jest pracownikiem muzeum. Stąd też myślę, że to była taka naturalna kolej rzeczy. Ja myślę, że Weronika nie mogła odmówić, ale jeszcze jedna rzecz, bo do śpiewu wykorzystacie kaszubski śpiewnik domowy. Tak, to jest wydawnictwo, które wspólnie z wydawnictwem Region wydaliśmy w 2016
2014 roku. Pierwszy śpiewnik z serii 3 śpiewników. Pierwszy był właśnie domowy, pod redakcją pani profesor Witosławy Frankowskiej. Drugi to był śpiewnik, który potem wznawialiśmy, bo cieszył się ogromnym powodzeniem, śpiewnik bożonarodzeniowy. I potem był jeszcze śpiewnik szkolny, który też cieszy się dużym powodzeniem. Więc ten pierwszy śpiewnik właśnie przeznaczony do takiego domowego śpiewania, do takiego wspólnego śpiewania chcielibyśmy wykorzystać. Zachęcamy do tego, żeby go u nas nabyć. Wcześniej można w internecie i będziemy z niego śpiewać, tak jak wspomniałem, 30 utworów, po 10 utworów na każdą grupę akompaniującą. Publiczność będzie losować konkretne utwory, więc będzie wesoło. A repertuar dobraliśmy z Weroniką taki urozmaicony, można powiedzieć, więc będzie i klasycznie, czyli i utwór Jana Trepczyka, księdza Peplińskiego, ludowe oczywiście, no i współczesne, nawet kabaretowe i piosenki dla dzieci też będą, tak żeby pokazać, jak bogata jest kaszubska muzyka, a myślę, że ci, którzy do nas przyjadą, niejednokrotnie się zdziwią, że tyle i takich różnych utworów mamy w muzyce kaszubskiej. To przypomnijmy, ten śpiewnik będzie można kupić albo w internecie, albo na miejscu już przed rozpoczęciem. Tak jest, czekamy. Panie dyrektorze, Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie jest współorganizatorem tegożże maratonu pieśni kaszubskiej. Proszę powiedzieć, jak pomogliście w organizacji tego koncertu, albo jak inaczej jeszcze pomogliście? Maraton to jest nasz wkład w organizację Dnia Jedności Kaszubów. Oczywiście tutaj mówimy o głównym organizatorze, czyli o Zarządzie Głównym Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Dzień wcześniej właśnie wspomniany Zarząd Główny, biuro tego zarządu organizują wielki koncert akordeonowy w Sopocie. To się będzie odbywało pod batutą maestro Nowaka. I to jest ta tradycja, o której wspomniałem. Tym razem będzie to troszeczkę inaczej, bo bilety trzeba tam nabyć, ale wiem, że organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, a naszym takim wkładem do świętowania Dnia Jedności Kaszubów jest organizacja dzień później właśnie maratonu pieśni kaszubskiej. Nawiązujemy tym samym do tradycji naszych maratonów pieśni patriotycznej. 11 listopada, pandemia nam przeszkodziła, ale wcześniej kilka razy zorganizowaliśmy duże 4-godzinne imprezy, gdzie zebranych prawie 300 osób śpiewało ze śpiewników ponad 70 utworów po polsku i po kaszubsku. No i każdy, tak jak wspomniałem, otrzymał śpiewnik i butelkę wody niegazowanej. Śpiewnik i butelka. To tak... Idzie w parze. Idzie w parze. To jeszcze przypomnijmy. Gdzie, kiedy? 20 marca o godzinie 17 w Pałacu, w siedzibie Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie przy ulicy Zamkowej 2A. Przybądźcie wcześniej, zabierzcie śpiewnik, jeśli macie, kaszubski śpiewnik domowy, jeśli nie, na miejscu będzie można nabyć. Przybądźcie, zaśpiewajmy wspólnie. Będzie się działo, będzie wesoło. Woda też będzie. To jeszcze w języku kaszubskim, panie dyrektorze? Ryćmy serdecznie w Noblesiu Miedz, dla 20 stremiannika do przejechani do nas i do wspólnego zaśpiewania w maratonie Kasiepści Piesnie w Mosarozmiot w Muzeum Kasiepści Pismienizny i Muzyci we Wejherowie o 5 popełnim. Przyjdźcie i zaśpiew ze znama. Zrozumiałeś? Oczywiście. Wszystko zrozumiałem. Pan dyrektor zapraszał w najbliższą niedzielę. Dzięki, tak. A uczymy się też we wtorki o 8:40 na marginesie. Dyrektor Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej Tomasz Fopke był naszym i państwa gościem. Panie dyrektorze, do uzdrzeni? Do uzdrzeni.